Merhabalar. Bu videoda bir slayttan diğerine geçerken kısa ses efektleri nasıl eklenir onu göstereceğim. Sunuma slayta ses eklemekten bahsetmiyorum. Bir slayttan diğerine geçiş yaparken ki anlık ses efektlerinden bahsediyorum. Çok tercih ettiğim bir şey değil ama yerine göre kullanılabilir. Şurada ses diye bir seçenek var. Zaten burada çok da fazla ses yok. Alkış, bomba, çan, daktilo, esinti gibi değişik ses efektleri var. Bunlardan birini seçerek kullanabilirsiniz. Yine tek bir slide seçerseniz sadece onu uygular. İsterseniz tümünü uygula diyerek hepsine de uygulayabilirsiniz. Esintiyi seçtim. Şöyle bir ses geldi. Tabii ki diğerlerini uygulamadığım için diğerlerinde yok. Örneğin şuna daktiloyu seçeyim. Şunu da patlamayı seçeyim. Yine herhangi birini seçip tümünü uygula derseniz hepsine aynı ses efekti uygulanır. Aksi halde tek tek seçersiniz hepsine. Şimdi geçiş sürenizle sesin çalma süresi senkron olmayabilir, birbirini tutmayabilir. Sesin kendisiyle slaytınızın içeriği uyumsuz, alakasız olabilir. O yüzden dediğim gibi çok tercih etmem. Fakat İsterseniz seçebilirsiniz. Diğer ses derseniz şurada WAV uzantılı başka sesler de eklemeniz mümkündür. WAV formatında sesler de ekleyebilirsiniz. MP3 dosyanız varsa Total Video Converter gibi ya da Format Factory gibi bir programla, hatta online araçlarla dönüştürüp WAV'a sonra buraya ekleyebilirsiniz. Uzun bir ses asla eklemiyoruz. Çok kısa kısa sesler eklememiz gerekiyor eğer ekleyeceksek. Şimdi hem efektte hem ses efektinde şurada süre diye bir seçenek var. Bir slayttan diğerine geçiş süresi varsayılan olarak seçtiğimiz temaya göre bunu vermiş. Bunu kendimiz elle değiştirebiliyoruz. 1.50 değil de daha uzun veya daha kısa olabilir. Örneğin şu geçiş efektini birazcık daha uzatalım. İlk slayttan başlayalım. Tamamen İstediğiniz gibi uzatabilir, kısaltabilirsiniz. Genellikle varsayılan şekilde bırakmak işinizi kolaylaştıracaktır. Ama sesle uygun olsun istiyorsanız ona göre de ayarlayabilirsiniz.